stric, kaj se pa dogaja? Upam, da ni to potres. Jure, kaj pa rogoviliš, samo sanja se ti. Ne sanja se mi, stric, se cela planina trese. Daj no mir in spi. Ne pustite se fotografirati ali snemati v situacijah, ki bi jih lahko kdo zlorabil ali pa so smešil.